Makanya, makkedani to panritata riolo. Niniri pangkaukemmu, niniri warekkada. Nasaba tungke warekkada pangkaukemmu mancaji panduangeng. Seddi paggalung. Narekko iwerenni kedo ati ko Puang Allah Ta'ala, mabbettangngi bingkunna ko galungnge, mancaji tanre itarimani paddoangenna iya. Apa bennengnge de namelo itarima paddoangenna, de ipakedo atinna mabbingkung, nulle wedding jaji yalammi tinro puppuesso. Ceddi pakkantoro, narekko ipakedoni atinna ko Puang Allah Ta'ala, tama ko kantoroe, mancaji tanre itarima paddoangenna iya. Pabbennengnge de namelo itarima paddoangenna, wedding jaji iwerengngi lasa, iwerengngi akuttu, gangkanna de najamai kewajiban. Makanya segala bentuk perbuatan itu adalah isyarat. Pappakedona Puang Allah Ta'ala, tanra nappitangngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda sitongenna iyaro idi ataiwe ipakedo. Makanya narampeni tu anre gurutta to panritae makkeda, iya manenna winru ripancajinna Puang Allah Ta'ala engka manenni ipasijajiang sibawa pappitutuna. Setiap makhluk Allah itu ditakdirkan, diciptakan dan dilahirkan beserta dengan takdirnya masing-masing. Rupa tauwe engka napappetotona. Bahkan manusia itu tiga kali ditetapkan takdirnya. Bekka tellu tentu pappetotona rupa tauwe. Yang pertama ketika berada di alam arwah, takdir yang berlaku pada saat itu. Yang kedua ketika berada di alam rahim, itu namanya takdir rahimiyah. Takdir di alam arwah namanya takdir arsyiyah. Jadi kemana pappetotota koro? Cuma nawerenni atakkalupang Puang Allah Ta'ala, gangkanna de gaga minggarangi, de to gaga pahangi. Makkeda agaro ikedoang wettutta ko alam arwah. Makkotoro ko lino. Ri lalenna wettanna indo'e engkaki napappetotoni Puang Allah Ta'ala ajjalengnge, uki parakkusengnge, pappedalle'e. Ketika kita keluar di alam syahadah, yallupaiwi kedo-kedota wettutta monro ri lalenna wettanna indo, ri lalenna babuana indo. Begitulah seterusnya, ketika berada di alam syahadah, engka si pappetotona Puang Allah Ta'ala. Tegi monro takdir yang ditetapkan pada malam nisfu Sya'ban. Ah, iyanatu idi kudana, biasa ogie, narekko nisfu Sya'ban ni, engka yaseng mannisfu Sya'ban. Aga iyaro, biasa maddojaki koro, bahkan alena anre gurutta mempraktekkan salat sunnah 1000 rakaat. Aga bettuangenna salat sunnah 100 rakaat? Tega natuju salat sunnah 100 rakaat? Tadduang rakaat, ceddi bere selleng. Iyaro tungke tassirakanna, qul huwallahu nala pangoppu bekka 10. Rakaat kedua makkusiro, qul huwallahu sinala bekka 10. 50 bere selleng, 100 rakaatna. Makanya itu namanya sholat sunnah 100 rakaat. Ye, naparatte alena anre gurutta Kiai Haji Abdul Malik Kalibelawa. Dan alhamdulillah sampai tahun ini itu masih dipraktekkan di sana. De bisa idi ko Bone, tau suwita to Bone, de gawi ta massempajang sunnah makkoro gaga. Iya mi bita mega mabbuburu tassikatuang. Sehingga apa yang terjadi, messoni dena nakasiwiang. Padahal memperbanyak ibadah pada malam nisfu Sya'ban itu menentukan takdir kita 1 tahun ke depan sampai malam nisfu Sya'ban berikutnya. Makkedai Nabitta ilalenna riwaya'e, ipanonnoi malaika'e pennoiwi lino untuk moki ipappetotona rupa tauwe, apakah takdir karena kematiannya pada saat itu, apakah takdir makkeda, oh, menre-enre dalle'na iye, oh, lette bola iye taungnge. Itu ditentukan pada malam nisfu Sya'ban. Makanya di situlah orang berjuang mati-matian beribadah untuk magi melo nellauwi pappetoto madecengnge sitaung mangoloe pada malam nisfu Sya'ban. Makanya nasaba iyasengnge pappetoto purani tu napattentu Puang Allah Ta'ala. Gangkanna makkedani anre gurutta tu panritae. Aja muana maladde'ki mario marennu narekko runtu'ki pappenyameng. Nasaba de'tu gaga cappa'na iyatu pappenyamengnge sangadinna paccoba. Aja to tamaladde masara narekko natujuki paccoba. Nasaba de'tu gaga cappa'na iyatu paccobae sangadinna pappenyameng. Kehidupan di dunia ini silih berganti antara kesenangan dan kesedihan. Siselle nyamengnge sussae. Degaga tau masussa matteru-teru, degaga tau masara matteru-teru. Sehingga orang yang terlalu bersedih dan tenggelam dalam kesedihannya ketika ditimpa oleh musibah menjadi tanda kurangnya iman di dalam diri. Biasa narekko engka tau mateni, biasa majjallo-jallo mannenna-nenna. Gangkanna apa yang terjadi? Samanna melo ikama lino peneddinna iyaro wettu. Padahal makkeda anre gurutta, sabbaraki mui paccobamu nasaba engka tu pappenyameng mangolo munrinna iya. Sukkuruki paccobamu nasaba engka pappenyameng mangolo munrinna. Makanya anre gurutta to panrita itu terbalik. Narekko idi to ammengnge isuroki sabbaraki paccobae, to panritata nagguriwi sukkuruki paccobae. Bagi nasaba tennia paccobana naita, paddimunrinna paccobae naita. Barang siapa yang tertimpa musibah kemudian mampu bersabar di dalamnya, wa basyiris sabirin, berikanlah berita gembira kepada mereka. Apa berita gembiranya? Narampe Pangulutta Umar bin Khattab, akan terbuka empat pintu baginya. Yang pertama, babanna addampengnge. Nigi-nigi to sabbaraki paccobana, itimpakengngi babanna addampeng. Engka dosa Bapak Ibu, iyapa naddampengi Puang Allah Ta'ala, maccapi sabbaraki paccoba iya engke tatteppa. Wedding jaji engka dosa pura ipegau wettutta kallolo, wettutta anak dara, depa naddampengi Puang Allah Ta'ala. Maga mani naddampengi? Isabbaraki mani paccoba iya engke tatteppa. Engka to tu dosa iyapa naddampengi Puang Allah Ta'ala narekko purapi botting tauwe. Salama kallolo mopi engka dosana koro depa naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iyapa naddampengi purapi botting tauwe. Makanya yang menikah itu sangat dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan makkeda Nabitta, "An-nikahu faqad istakmalil iman." Na iyatu bottingnge annikkae faqad istakmalil iman, pappassokkuna teppe'e. Jaji narekko depa napura botting tauwe nappi sipolo teppe'na, iyapa nasokku teppe'na narekko pura botting. Makanya hati-hati ro kallolo mopa. Depa nasokku teppe'na. Makanya taddampengekka engka dosa iyapa naddampengi Puang Allah Ta'ala, purapi botting tauwe nappi sokku teppe'e ko. Engka to dosa iyapa naddampengi Puang Allah Ta'ala sempajang sunna toba pa. Tapi ada dosa, namo massempajang sunna toba ki 100 rakaat depa naddampengi Puang Allah Ta'ala. Sangadinna mello addampengpi ko tau yonroie madosa. Jaji dosata padatta rupa tau. De na langsung naddampengi Puang Allah Ta'ala, sangadinna yonroi mello addampeng padatta rupa tau yonroi madosa. Makkeda Puang addampengekka, makkeda Puang Allah Ta'ala appasilolongenna jolo padatta rupa tau. Makanya makkeda anre gurutta, alena gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang, wallahu yarham. Bennengnge engka lebbi-lebbireng. Bennengnge engka, tapi cenna podo aja. Tapi bennengnge engka lebbi-lebbireng, lebbi moi madosaki ko Puang Allah Ta'ala daripada madosaki ko padatta rupa. Dosaewe ko Puang Allah Ta'ala, innallaha ghafurur rahim. Puang Allah Ta'ala maraja addampeng. Tapi dosae ko padatta rupa tau, nauzubillah. Pura malleppe tauwe si addampengeng, addampengekka wa. Bawa addampengekko. Mette timunna wa addampengekko, tapi atinna sigaru-garu, na iko tu mala penne de mupalesu. Maddampeng timu tapi belum tentu maddampeng atie. Ini persoalannya, ko dosa lo kepada Puang Allah Ta'ala. Narekko isessekenni ale, yajjanjiangngi dena naipegau, yassempajang tobaki, wedding jaji leppe. Tapi ko dosa lo kepada rupa tau, nauzubillah. Addampengekka wa. Waddampengekko na pada idi tu mabbali bola. Atinna ilaleng, iko tu mala do motti wettunna lo mabburasa tauwe de mellau. Makanya, aga naseng Nabitta, "Yu'radul a'malu bani Adam kulla yauma isnaini wa khamisin." Ilaporo itu amala'na ana eppona Adam tungke essona Senin sibawa essona Kammisi. Wa yuqbaluhu liman yasha. Aga natarima na Puang Allah Ta'ala amala iya napueloe. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Turunno malaika'mu paddeppungi amala'na ana eppona Adam." Aga nakkaturunna malaika'e, gangkanna nalaporo iko yolona Puang Allah Ta'ala, engkani Puang. Aga mappebalina Puang Allah Ta'ala, "Utrukuha hazaini," salaingekka amala'na iyatu duae tau. Hatta yasta'ibuha baina akhihi sabda. Iya po mupenrekekka mai narekko sidamai padanna rupa tau nasaba de nasewa ada massibola. De nasewa ada mabbali bola. Sibacci-bacci massikampong. Taddampengekka maraja. Makanya, addampenna padatta rupa tau yang perluang. Jaji, de'to tu kapanna matuna, de'to tu kapanna cippe, tappa narekko to pada mello addampeng, lebbi pi dena na to matuna narekko yaddampengengngi padatta rupa tau. Aga to gunana nahargaiki padatta rupa tau, na de nahargaiki Puang Allah Ta'ala. Aga gunana tauwe riappallaungeng. Jaji samanna anyamengenna akkomi pakkitana tauwe monro. Makanya hilangkan prasangka. Sompunna denre bicarae, napoada anre gurutta tu panritae, aja musessekeng ale gau mappurang laloe. Nasaba gau mappurang laloe engkana tu pappetotona tentuanna Puang Allah Ta'ala. Aja to maladde munawa-nawai gau mangoloe. Nasaba iyatu gau mangoloe belle tentu mappunnanginna. Aga bettuangenna iyaro baja, Pak, belle tentu rantena. Jangankan 1 tahun ke depan, 2 tahun ke depan. Matu ye lesu ki bolata na belle tentu rante babanna tu bolae. Hingga mulle jamin rante mo tu badenna bolata yarega na de. Tidak ada yang bisa jamin. Aja munawa-nawai gau mangoloi, magi, nasaba degaga tiwiki masussai di rupa tauwe sangadinna nawa-nawata. Loki denre jokka mattaksiat koe. Isalai bolata. Be, iya mato wajukku wenni riolo upake. Makkeda matu tauwe, dero ga wajunna laingnge. Depa napada tauwe alena makkedani. Berarti mato sussa de. Jabana ulo mattarawe, pakkonoki mattarawe, tadde tasandalai. Depa namo mattarawe, tadde tasandalana. De padahal telle tentu tadde. Makanya hati-hati, biasa depa nakajajian ibu nawa-nawa di pikiranna tauwe. Makkeda apa matu bali bola, makkeda apa matu ya. Belle tentu makkedanna ya. Jadi ketakutan-ketakutan, rasa was-was yang ada di dalam diri, iyaro tasseleng-selengnge sitongenna, idi matoppa boppoi. Belle tentu makkuanna, jadi degaga tiwi itu masussa sangadinna nawa-nawata. Jasana jolo upangedo pondasi. Magani ko cappu duina degaga bahan. Depa nakedo pondasi cappu duina. Makanya ketakutan-ketakutan seperti inilah yang mendatangkan rasa was-was. Semuanya saja rasa was-was. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Rasa was-was itu adalah kendaraan setan yang paling cepat. Dari mana kendaraan setan yang paling cepat? Dari bangsa jin dan bangsa manusia. Siapakah yang dimaksud dengan bangsa manusia? Aleta mato. Tennia tu to laingnge. Bangsa manusia yang dimaksud tennia silonta, tennia bali bolata, tennia tomatoatta, tennia idi mato. Makanya, makkedai itu pattasawuf e, jangan pernah menyalahkan orang lain. Engka kajajiang aja isasala-salangeng gara-gara iko we. Namate ambo, terlambat mupenre rumah sakit. Bennengnge masiga mupenre rumah sakit, nulle de topa namate. Padahal narekko ajjala melo pole namo tega lokka rumah sakit, tette'i mate. Gara-gara iko we, pakko si sanro ama muti, na sanro Sitti macca. Ko sanro si napatama. Padahal sanro lo to mate. Pangulutta Nabi Adam alaihi salam ketika dikeluarkan dari surga, aga napuada pangulutta Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." E Puang, ugau bawangngi aleku. Narekko de taddampengekka, de tamaseka, iyana tau rogi. Aga bettuanna ugau bawang aleku? Nabi Adam alena mato nasalangeng. Pangulutta Nabi Yunus alaihi salam ketika ditelan ikan, aga sikkiri'na? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." E Puang, idi masero mapaccing, inni kuntu minaz zalimin, saisaka tau ugau bawang aleku. Aga bettuanna, de nawedding isalangeng tau laingnge. Nabi Adam massu pole suruga, tennia iblis nasalangeng, tennia tau Puang Allah Ta'ala, tapi alena matu. Padahal iblis tuli pici itu. Alena pangulutta Nabi Yunus, de namelo mengkalinga ada umma'na. Tapi tennia umma'na nasalangeng, alena matu. Tapi iblis ketika dikeluarkan dari surga, iga nasalangeng? Gara-gara Nabi Adam mappakko kedo. Cenna de gaga yaseng Nabi Adam dipancaji na de usalai suruga. Makanya, narekko engka tau tuli salangi tauwe, tuli salangi tau laingnge, mancaji tanrai massilessureng iblis. Magi nasalangeng, Pak? Gara-gara itu, di mana yang caleg, paling muduku. Silessureng iblis. Namo cappu agagamu mampu narekko de gaga totona tuda, de tona tuda. Namo de gaga agagamu massu narekko totona melo tuda, tette'i tuda. Makkoro. Takdir itu sudah ditetapkan. Silessureng malebbiki, dan dia teman-teman malebbiki yang keri yang masih Allah Ta'ala. Jadi jangan menyalahkan orang lain. Toto kutoro nasama lakke Ustaz, pa liwa ni kuttunna, liwa toni sekkena. Aja tasalangi lakketta masekke iye. Aleta taparessa jakkammana masekke lakketta, pa idi lele ka balanca-balanca. Pabbalu ese lalo isi leppa, pasol lalo isi gorai. Karpe lalo isi nacici. Aja tasalangi lakke. Toto kutoro Ustaz, tapi ne kuliwa ko pannenna kena napi matu bunga pasar kimu manoko di Talagaro, latu bagi mati baca-baca manoko. Pedde maneng ni lampu, depa na pedde, depa na pedde maneng. Makkeda heda, magi mulu lampu dede mulu televisi na to melo na matinro. Dasar ternyata televisi lo baca-baca maneng. Aja mo tasalangengi beneta ko tuli mannenna, Pak. Jakka mana pannokoreng beneta, Pak, idi kota kunru tau kuttu. Makanya apa yang terjadi di luar dirimu adalah pantulan dari sifatmu. Maga-maga pakkitanna tauwe ko iko, iyana tu ampe. Yakko dite makkeda magi na makurang silokku, jakka mana engka ampeta na cacca tau. Aja na tauwe tasalangi, paressa aleta. Gara-gara iko mbakna. Magasi, nanre naseng ule asi. Pakkoloki no galungnge tuli pompa madoko ranjangi. Emmana sina salangi. Tappa matemma, nanana deceng muppa ka paccana lenga kada de mulo galungnge. Maga musedding. Jadi salaga tauwe. Sila-sila mabiki, dan dia teman-teman mabiki yang kiri masih harus Allah Ta'ala. Makanya takdir itu adalah sesuatu yang mutlak. Rupa tauwe ipatiru. De nayulle marenggarang sangadinna Puang Allah Ta'ala palakki parenggarang. De nayulle massempajang sangadinna Puang Allah Ta'ala passempajang. Innallaha yahdi man yasha. Puang Allah Ta'ala nawerengngi apatiroang iya napeloi. Kehadiran kita di tempat ini bukan dari usaha kita sendiri, tapi pappakedoni Puang Allah Ta'ala. Setiap pertemuan kita, setiap perbuatan kita, ucapan kita itu pun bukan kebetulan. Pappakedoni Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, makkedai alena seddi panrita maraja, narekko meloko lolongengngi asennangeng nalili, alabangeng ri ahera, letakkan keinginan Allah di atas keinginanmu. Letakkan keinginan Allah di atas keinginanmu. Matinroewe elota mupa tu. Tapi sempajang subuh elona Puang Allah Ta'ala. Salaini tinrota ipegau'i elona Puang Allah Ta'ala. Letakkan keinginan Allah di atas keinginanmu. Pallaungnge jama-jamangnge elota mupa. Sempajang loroe pangobbina Puang Allah Ta'ala. Salaini jama-jamatta tu massempajang loro. Wedding mupa tu ijama sempajang loroe. Jama-jamangnge narekko tu pura massempajang loro. Inilah yang dimaksud naseng anre gurutta tu panritae. I'malu dunyaka ka'annaka, i'malul akhirah ka'annaka tamutu abada. Pegau'i akhiratmu samanna meloko mate bae. Aga bettuanna? Iyaro ko akhira ipegau attongeng-tongengki, paloni tu mate bae. I'malu dunyaka ka'annaka ta'isyu ghada. Pegau'i linomu samamu melo tu mannennungeng. Aga bettuanna? Narekko lino ipegau, aja mo tapassa aleta, aja mato tasussa aleta. Narekko matakko-takkoki appesoki, mangka mopa esso baja. Iyaro bettuanna. Narekko matakko-takkoki appesoki, narekko tau sempajang, sempajang moki, mangka mopa esso baja. Pegau'i akhiratmu samamu melo mate baja. Bettuanna ko akhirat pegau kubur di massempajang loro, samatta mo mate na baja, sempajang sunnah sih. Aja tasalai bolata, aja tasalai masigie sangadinna to pura massempajang sunnah to. Mate amani baja. Bettuanna ko akhirat ipegau passokui. Yakko lino ipegau, aja mo tasussai aleta. Pallima tu barakka'na tu, narekko meloki mita mabbarakka jama-jamanna. Aga naseng Nabitta, narekko meloko mita mabbarakka jama-jamammu, fa in arada kasbihi thayyiban mubarakan, la tu'akhkhiru min faradillah, aja lalo mupaddimonri parentana Puang Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan engkau menyusahkan dirimu untuk bekerja. Aja mupassai alemu majjama. Yakko mulle jama, jama, ko de mulle pe pappesuri. Yakko matakkoko istirahat. Yang ketiga, ketika engkau bekerja, tette serani kita, paccappureng ni apa ini? Paccappureng. Iya. Nah, ketika engkau bekerja, narekko majjamako, jangan bekerja hanya untuk dirimu dan keluarga. Tapi agguruiwi mappallau muanniagengngi mappanre to ega. Nigi-nigi tau, setiap jama-jamanna naniagengngi mappanre to ega, macam-macamna, iyatu tauwe de naengka nacappu pappedalle'na, detona namate malupu sibolana gangka bali bolana. Tega yasengnge mannia mappanre to ega? Ini pernah kita tanyakan di Sidrap. Engka seddi ro tomatoa pensiun. Pensiun ni tapi ko mattaneng-tanengi berhasil, mabbalu-balui berhasil. Sisenna itanai, makkeda agaro igau-gaukengngi. Naseng de metto naseng upammulai balu-balukku, de metto upammulai taneng-tanengku sangadianna wettokeng ati. Eh, Puang, engkaka mai mattaneng-tanengngi, nammagi-magi, namega wassele'na wappanreangngi tau ega, leppinna pa matu tawang. Makkoro carana yappanreang tau ega, leppinna pa matu tawang. Makanya tomatoatta riolo ko to mattaneng pui, mattaneng pao. Aga iya metoro nanniakeng appanreang to ega sikola lalo ega pamuala pao. Iya tosi mako ko kepello mo majapa kita balu-balu. Engka aga-aganna mega, alena jolo siwu manre mamakku. Depa nulle sare pelle, depa nulle sare nasu, nappa lo napatteka ko bali bola, patteka ka menne jamme. Nappa lo napatteka di tau orang menne aja. Makanya aga naseng to panritata, passui yolo sekke'na agagammu sebelum mubalanca. Nigi-nigi to mamalakengngi, engka gajinna 3 juta, keluarkan zakatnya 2,5%. Engka gajinna 1 juta, 2,5%, passui yolo sekke'na, de'na mega, matanre 70 sebbu ko 3 juta. Keluarkan dulu zakatnya. Aja tapallengi, Pak, biasa ro. Paratei, engka duina 3 juta, napalle 75 sebbu, nabalancani lebbi. Makkedai, magi naseng iyaro cappuna seddi kuro lebbina. Makkeda, kamu pessumo ga sekke'na, naseng engka palleng. De'na yabbilangi pallengi. Pessui yolo sekke'na natarima to berhak e, nappai balanca ro sesana. Ko ipallengi, de'pa naibilangi pessu, pa nagaruma pa setang matu ipallengi tu. Pessui yolo sekke'na, yolo de'napa mubalanca agagammu. Inilah yang dipraktekkan oleh orang tua kita dulu. Tomatoatta berhasil taneng-tanenna, nappanrea yolo to ega. Pura massampa tauwe, manre yolo tauwe ase baru, rompi maneng se kampong. Engka matu agaganna berhasil, rompi tauwe mabbarasanji, Pak. Magi keluarkan dulu zakatnya. Oto baru ya, lihat barasanji yolo untuk mappanre to ega. Magi itu adalah salah satu bentuk syukur. Wassele'na aga, pitu anakna massikola maneng, majjama maneng, mabbarakka. Tapi ita gare makkukku. Tauwe maggalung riolo benena ko pole monro mappallau. Makkukkue mappaguru lakkainna mahonor benena, sertifikasi topa dua lice anakna de'ga mattuju. Magi de'ga barakka. Makanya jangan engkau bekerja untuk dirimu sendiri atau untuk keluarga, tapi belajarlah niat untuk yappanreang itu ega. Nigi-nigi tau madduang, mello duang. Narekko maccani mello duang itu egae, engka matu nengka sewwa wettu de nasiladde mello duang, ipassukkurengngi hajja'na ko Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup sekian, namagi-magi makkeguna lao ri limanna. Kue topa lao ri alena tu mabbicara ewe. Pada lao ri meki pappala lima mapaccitta, ipangolo ri macinnota ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ilahana wa ilaha wahida la ilaha illa anta. Allahumma inna nas'aluka khair ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min syarri ma sta'adza minhu Nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' qabrahu wa adkhilhul jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Jabbar ya Rahman ya Rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhli, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.